Assalamualaikum guys, jumpa lagi. Di video kali ini saya mau makan kulit ayam balado pakai petai dan juga ada ikan asin, ada tumis genjer balado dan juga ini ada jengkol muda. Tidak lupa nih sambal favorit nih, sambal bawang mentah ya guys. Sebelum makan mari berdoa dulu. Amin. Ayo guys, yang belum makan mari kita makan sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mau cobain kulit ayamnya, kulit ayam balado. Jengkol muda. Ikan japo merah. Kalau ada ikan asin dah enak banget. Dagingnya lembut. Sambal mentah. Enak banget. Masih panas. Genjernya baru dimasak. Pulen. Tuh, masih panas. Menu paling nikmat. Minum dulu. Alhamdulillah, segar banget. Sambalnya enak banget.
Enak ya. Makan sama petai ikan asin, wih mantep.